do yuzuye, mi, mi, re mineur, mi mineur. Rero nk'uko mwabisabye ngiye kubereka uburyo ducurangamo indirimbo ngufitiye ijambo kuri gitari. Ngira ngo ndagerageza kuzumingaho gato kugira ngo bibe bigaragara neza amanota yose, kandi ndizera ko biri buze kugufasha. Yego, dore rero uburyo ducurangamo iyo ndirimbo ngufitiye ijambo kuri gitari mu buryo bugaragara neza. Ifatwa mu manota ya la mineur, hakaza re mineur, hakaza mi mineur, hakaza do, na sol. Gusa iyo turi gucuranga hari tudufata ntitwuzuze neza. Dore rero uko tuyitangira, ya intro yayo ka kantu wumva gatoya, urabona zino ntoki tubanza gucuranga uno murya kagatoya, kano kabanza hano tutagakozeho. Noneho tugahita tuzana n'urutoki rw'agahera tukabuzana kuri aka ka kabiri gatoya. Dore tugahita dufata n'urutoki tukarushyira hano kuri iyi kaze ya mbere, kuri aka karya gato nanone twari dufasheho. Tukongera tukagacuranga tutagakozeho, tukongera tukagacuranga nanone tugafasheho. Tugahita dufata la yuzuye mineur. Dukore ritime ubwo tugenda tugira gutya, tugakora kompanyuma ya garatage gutya. Naho ni uku, urabona sinkufasheho, ugafata iyo tugiye kuririmba rero turatangira. Tukiri muri la mineur, dutangiye kuririmba dushobora kujya dufatamo andi majwi rimwe na rimwe ariko tugifashe ya la mineur. Urabona umurya wa gatatu tuvuye hano hasi. Re mineur, kubita ko uyu murya ufashe sol. Ukagwa muri la yuzuye. Re mineur nanone, re mineur,
kagiye kunyikiriza. Inyikirizo ni la na do na re mineur na sol, tukagaruka muri la. Mi mineur, ufata do yuzuye, mi re mineur, mi mineur, twihuta igitero dusoza n'inyikirizo. Twatangiye. Kano tugacuranga.